siv tseg tam sim no mus na, koj siv lawm. Hmo no peb kuj txog lub caij peb los kawm Vajtswv txoj lus lawm os, no peb kuj yuav los thov Vajtswv ua ntej tso. Ob peb leej txiv Vajtswv ntuj ua koj tsaug, Vajtswv koj tau saib xyuas peb los ib lub caij los txog rau lub sij hawm peb sawv daws yuav los kawm Vajtswv koj txoj lus nyob rau hnub no lawm. Kuv thov Vajtswv koj yog tus saib xyuas rau peb tej kev kawm, thov koj ua tus coj thiab tso tub txib qaum ntuj ua tus ntxooj peb lub siab thiab es kom txhua yam ntawd mus raws Vajtswv koj dej siab thiab ua koj tsaug. Ib puas tsav yam no taij thov los ntawm tus Tswv Yexus koj lub npe zoo. Amees. Hmo no peb kuj yuav los kawm Vajtswv txoj lus ua ke os. Hmo no kuj yuav los muab Vajtswv txoj lus ntuas rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke nyob rau ntawm hmo no ntawd. Kuj yuav muab cov lus uas hais txog peb txoj kev uas no es peb yuav khiav kom dhau tej hwj chim ntawm txoj kev phem txhua yam. Mas yog ntawd nyob rau ntawm peb txoj kev uas peb nyob hauv ntiaj teb no mas muaj ntau yam uas txoj kev hu ua ib txij phoo ntawm txoj kev phem, mab cas yuav coj peb coj mus raws txoj kev yuam kev ntau ntau yam. Qhov no kuj yog yam uas hmo no peb los kawm hais tias peb yuav ua cas peb thiaj li yuav zam dhau tej kev ntawm no mus na. Mas tsis hais nyob rau ntawm ib leej leej neeg nyias kuj tau mus rau txoj kev uas raug dag ntxias, raug ua li hais tej kev no haub kom yus lub siab no ncai ntawd. Yog ntawd hmo no kuv yuav muab poj dawb cov xov coj los rau peb sawv daws ua li hais kawm ua ke. Nyob rau hmo no ntawd kuj peb los nyeem poj dawb cov ntawv seb ua li cas tso, seb poj dawb hais li cas tseg cia tso. Mas kuj nyob rau hauv poj dawb cov ntawv muaj cov ntsiab lus uas hmo no peb yuav kawm muaj li no. Ntawm no tau hais tias ຈົ່ງ ປີກຕົວຂອງທ່ານໃຫ້ພົ້ນຈາກອິດທິພົນອັນຊົ່ວຂອງໂລກ ຢ່າໄປໃນສະຖານທີ່ທີ່ທ່ານຈະຖືກທົດລອງ ແລະ ຖືກຊັກຈູງໃຫ້ຫຼົງຜິດ ແຕ່ຖ້າທ່ານມີຂ່າວດີສຳລັບຜູ້ໄມ່ເຊື່ອຖື ແລະ ຖ້າທ່ານຢູ່ໃກ້ຊິດກັບພະເຈົ້າ ຈົນສາມາດຈະພູດຈາສັ່ງສອນເຂົາໄດ້ບ້າງເປັນຄັ້ງຄາວ ແລ້ວທ່ານກໍຈະໄດ້ທຳສິ່ງທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອເຂົາ ແລະ ຖວາຍກຽດຕິຍົດແດ່ພະເຈົ້າ. ພະຜູ້ຊ່ວຍໃຫ້ລອດຕັດວ່າ ເຮົາໄມ່ໄດ້ຂໍໃຫ້ທ່ານທັງຫຼາຍແຍກເຂົາອອກເສຍຈາກໂລກ ແຕ່ໃຫ້ເຂົາຫຼີກລ່ຽງໃຫ້ພົ້ນຄວາມຊົ່ວຮ້າຍ. ຂ່າວປະເສີດສຳລັບເຍົາວະຊົນ 91.1 ນະ. Mas nyob rau ntawm cov xov ntawm no, nws kuj tau qhia rau peb kom peb paub txog txoj kev uas peb yuav zam kom dhau ntawm tej hwj chim uas yog yam kev phem ntawm lub ntiaj teb no. Mas yog li ntawd cov lus ntawm no thiaj li tau hais li no hais tias kom peb zam peb tus qub kom dhau ntawm lub hwj chim uas phem ntawm lub ntiaj teb. Tsis txhob nkag mus rau qhov chaw uas nej yuav raug kev sim siab, lossis yog yuav muab nej haub kom yuam kev. Tiam sis yog nej muaj txoj kev, yog nej muaj cov xov moo zoo nyob rau ntawm cov uas lawv tsis ntseeg ntawd, thiab nej nyob ze nrog rau Vajtswv, yuav muaj peev xwm hais lus qhuab qhia lawv tau qee zaus, thiab nej kuj yuav tau ua tej yam uas pab cuam lawv thiab coj los txhawb nqa pub rau Vajtswv. Vajtswv tus uas pub kev dim hais tias, peb tsis tau thov kom nej sawv daws muab lawv cais tawm ntawm ntiaj teb, tiam kom nej zam kom dhau ntawm tej kev phem. Nyob rau hauv cov xov moo zoo ntawm cov tub ntxhais hluas 91.1 na. Mas cov lus ntawm no kuj yog ib yam lus uas zoo nkaus li tias Haj yam yuav qhia rau kom peb paub txog tej kev uas yuav dag ntxias peb kom peb yuam kev. Mas yog li ntawd peb yuav ua cas peb thiaj li yuav zam dhau tej kev zoo li ntawm no? Yog tias nyob rau thaum peb raug cov uas hwj chim nyob rau ntawm no ua yam uas yog haub peb kom peb yuam kev ntawd na, mas cov hwj chim ntawm no nws kuj muaj ntau ntau yam hwj chim uas peb nkag mus rau qhov chaw uas muaj hwj chim haub peb ntawd. Zoo nkaus tej qhov chaw uas zoo nkaus lawv pawm uas li hais tias lej kem, nej nkag mus rau hauv lub hwj chim nws txoj kev phem nws kuj yuav haub nej mus leeb kem. Ho yog nej nkag mus rau txoj kev uas los twv txiaj yuam pov, nws kuj yog yam uas yuav muab nej haub lub siab ntawm nej kom yuam kev mus rau yam ntawd. Qhov no los yog yam uas peb tau pom tias cov hwj chim ntawm txoj kev phem ntawm lub ntiaj teb no muaj ntau ntau yam li. Tsis hais mus rau hauv tej chaw hais tias hu nkauj nyob rau thaum hmo ntuj ua kev lom zem los kuj yog yam uas yuav haub peb mus rau zaj ntawd. Lub hwj chim ntawd yuav muab peb qhau mus rau fab ntawd li. Lossis yog mus rau tej kev uas luag tseem ua teev dab teev qhua ua dab, yus kuj raug lub hwj chim ntawd muab yus haub mus rau zaj ntawd ua li ntawd. Yam ntawm no los yog yam uas peb sawv daws yog yuav hais ces nws muaj ntau ntau yam hais li, muaj ntau ntau yam hais uas nyob rau hauv peb txoj kev uas lub hwj chim phem ntawm ntiaj teb no nws yuav muab peb ua li hais qhau coj mus rau txoj kev phem tau. Ces tej no yog tej kev sim siab ntawm peb na, nws yuav muab peb ua kom peb no yuam kev mus. Mas yog li ntawd yam no yog yam uas niaj hnub no peb niaj hnub raug tej xwm txheej zoo li no nyob rau ntawm peb txhua txhua hnub li os. Mas paj dawb cov lus no thiaj li qhia kom peb no txawj zam txog tej yam ntawm no. Nyob rau thaum peb zam tej ntawm no lawm ces peb tsis nkag mus rau qhov ntawd. Yog tias qhov chaw twg uas muaj tej kev zoo li no nyob ntawd no ces yus tsis txhob nkag mus xwb. Yog nej nkag mus rau qhov chaw uas luag haus dej haus cawv ib pliag na, luag kuj yuav muab cawv rau nej haus, ces nej kuj yuav nrog luag haus cawv. Ho yog nej nkag mus rau qhov chaw twg uas yog yam kev phem ntawm ntiaj teb no ces lub hwj chim ntawd nws yuav ua li hais tias muab nej qhau nej lub siab ntawm nej mus rau zaj ntawd ua li ntawd. No los yog yam uas hnub no peb sawv daws yuav tsum ceev faj kawg nkaus hais tias peb yuav ua cas es peb thiaj li yuav hla dhau tej kev zoo li no es txhob nkag mus rau cov hwj chim ntawm no. Niaj hnub no peb cov me tub me nyuam los yog peb cov laus los yog, nej sim saib seb, yog tias peb nkag mus rau txoj kev uas tias kev plees kev yig na, tsis hais cov tub ntxhais hluas na, lossis cov laus huv si kuj yog, peb kuj yuav mus rau zaj ntawd vim yog lub hwj chim ntawd nws yeej los muab peb qhau mus rau zaj kev yuam kev ntawd. Ntawm no los yog yam uas hnub no peb sawv daws yuav tsum zam tej kev zoo li no kom deb. Yog tias peb nkag mus rau qhov chaw ntawd na kuj yuav ua rau kom peb no yuam kev, lossis peb no yuav poob mus rau zaj ntawd. Hnub no peb poob poob ntawm Vajtswv mus lawm zuj zus los twb vim yog tej kev uas zoo li no, txhua txhua yam uas yog hu ua kev phem no na. Mas Vajtswv thiaj tias kom nej txhob nkag mus rau qhov chaw ntawd os, zoo li ntawd. Yog yus nkag mus rau qhov chaw ntawd ces yus yuav raug kev sim siab ntag lauj, ua li ntawd. Mas yog ntawd peb sim los saib nyob rau hauv phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 13 ntawd seb nws hais li cas os. Nyob rau hauv Mathais tshooj 6 nqe 13 ntawm no nws hais li cas? Nyob no thiaj tias, และขออย่านำข้าพเจ้าเข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิ์เดชและพระสิริเป็นของพระเจ้าสืบๆ ไปเป็นนิตย์ อาเมน Na. Nyob rau ntawm nqe lus no, nws tau hais tias, thiab thov kom tsis txhob coj kuv nkag mus rau hauv txoj kev sim siab, tiam sis thov kom dhau ntawm uas txoj kev phem, thiab vim yog lub hwj chim ntawd thiab nws lub meej mom ntawm uas Vajtswv ntawd yuav nyob mus ib txhis. Amees. Cov lus ntawm no qhia rau peb kom peb ua li cas? Cov lus no kuj qhia kom peb no tsis txhob nkag mus rau tej qhov kev uas lub hwj chim ntawd yuav kav tau peb puas yog? Es thiaj li tsis poob rau txoj kev sim siab na puas yog? Niaj hnub no tos peb poob rau tej kev sim siab muaj qee leej qee tus nws tawm tsis tau rov qab los lawm, vim yog cov kev sim siab ntawm no muab nws qhau qaug rau txoj kev ntawd lawm ua li ntawd. Tsis hais peb cov uas niaj hnub no haj tseem nyob no los peb tseem yuav raug tej kev sim siab no ntxiv mus tom ntej os. Tsis paub tias thaum twg yus yuav nkag mus rau zaj twg li na. Mas ntawm no yog ib yam uas thiaj yuav muab coj qhia rau peb kom peb paub tias cov kev sim siab ntawm no na nws yog yam uas no peb sawv daws yuav tsum zam na. Yog tias peb tsis zam tej kev sim siab ntawm no ces yuav muaj ib hnub twg kuj yuav ua rau peb sawv daws no tau txais txoj kev ua li hais tias tu siab nyob rau ntawm peb tej kev ua. Yog li ntawd txhua yam ntawm no yog yam uas peb yuav tsum ceev faj. Mas yog li ntawd poj dawb cov lus ntawm no nws thiaj li qhia kom peb no zam kom dhau nws tej hwj chim txoj kev phem ntawm ntiaj teb os. Yog tias peb no muaj txoj kev ceev faj txhua txhua yam txhua txhua txoj ncauj ke lawm, peb kuj yuav hla dhau tej kev xwm txheej no mus txog rau thaum uas peb tau txoj sia. Ho yog tias peb tsis zam txoj kev zoo li no na, es peb ua lub neej zoo li no mus, tej zaum peb tsis tau ceev faj peb kuj nkag mus rau txoj kev sim siab uas loj loj, mas yuav ua rau peb sawv daws no ua tias poob rau txoj kev ntawd. Ces thaum kawg ces muaj qee leej qee tus ces yuav mus tsis txog nws lub hom phiaj uas nws tau npaj tseg. No yog ib yam uas hnub no peb sawv daws yuav tsum los ceev faj ntawm peb tus qub, es kom peb ua lub neej ntawd thiaj li yuav mus nto ntsis. Peb txoj kev ntseeg niaj hnub no, nej ntsia tias peb no pheej qaug, peb no pheej poob rau ntawm txoj kev uas yuam kev ntawd vim yog lub hwj chim no xwb. Mas nyob rau hauv poj dawb cov ntawv kuv nco tsis tshua tau lawm tias nyob rau tsab twg uas txeev nyeem ntsiab hais tias nim no yog leej twg nkag mus rau qhov chaw uas yog dab ntxwg nyoog qhov chaw, lossis nim no nyob rau qhov chaw uas dab ntxwg nyoog kav ntawd na, mas lub hwj chim ntawd yuav kav kiag yus. Yog yus nkag mus rau qhov chaw ntawd ces lub hwj chim ntawd muaj peev xwm yuav los hais tias muab yus mooj tau no. Mas yog ntawd mas thiaj li tias yav dhau los lawm peb thiaj li tias yog li ntawd ces nyob rau ntawm tej tsev vaj uas lawv ua dab mlom tooj ntawd yus tsis txhob nkag mus rau hauv. Nkag mus rau hauv ces dab ntxwg nyoog khoo tau yus lub siab. Lossis qhov chaw twg uas lawv ua nim no teev dab teev qhuas nyob rau hauv ces qhov chaw ntawd yog qhov chaw dab nyob rawv ntawd. Ces yog ntawd ces peb thiaj li hu ua tas las nab nyob rau ntawm uas tej tsev vaj los yus cia li tsis xav nkag li lawm, yus thiaj li tsis mus. Yus kuj ntshai tias nyob tsam ntsis nws lub hwj chim ntawd yuav khoo tau yus thiab. Ua ntawd yam no los yog yam uas hnub no peb yuav tsum los soj ntsuam tias yog li ntawd peb yuav ua li cas es peb thiaj li yuav dhau nws lub hwj chim ntawm no. Vim yog cov hwj chim ntawm txoj kev phem ntawm no mas nws cuab rau peb txhua txhua txoj ncauj ke li os. Yog tias peb nyiam yam twg na, ces nws yeej yuav los yam ntawd los ntag. No los yog yam uas yuav ua rau kom peb no yuav poob mus rau txoj kev yuam kev tau. Mas Vajtswv nqe lus ntawm no nws thiaj li qhia rau peb kom peb paub txog zaj ntawm no, kom peb no tsis txhob poob rau hauv txoj kev uas no lub hwj chim ntawd yuav khoo tau peb na. Mas yog ntawd peb sim los mus saib nyob rau ntawm uas no phau ntawv Lukas tshooj 11 nqe 4 seb nws hais li cas rau peb thiab os. Ntawm no tau hais li no tias thov xoob pluas yob npas phim khoov khaj phab tsauj thaaj lais, duaj vaj khaj phab tsauj yob khuam phim npas khoov thub khon thij tham phim tos khaj phab oos nan, khov yas xoo nam khaj phab oos khauj pais nais kas thoj loos. Nqe lus no tau hais li cas? Tau tias thov kom ua nim no pub txoj kev zam lub txim txhaum ntawm kuv, ntawm peb, ntawm kuv thiab peb sawv daws. Twb vim yog tias Vajtswv, twb vim yog tias kuv tau zam lub txim txhaum ntawm txhua tus uas lawv tau ua txhaum rau kuv ntawd, es thov tsis txhob coj kuv nkag mus rau hauv txoj kev sim siab no na. Yog ntawd, Nyob rau thaum peb poob rau txoj kev sim siab ntawd vim yog ua cas no? Thaum peb poob rau txoj kev sim siab ntawm no nws muaj txoj kev uas ua rau peb nkag mus rau hauv txoj kev sim siab ntawd. Tej zaum uas yus nyuaj nyuaj siab, yus muaj kev ntxhov siab los kuj yog, thaum uas yus muaj teeb meem dab tsi los kuj yog, yus kheev kheev yuam kev li os, kheev kheev yuam kev rau lub caij ntawd. Mas yog ntawd, ntawm no thiaj tias kom ua no yus, thaum uas yus twb zam lub txim txhaum rau txhua tus lawm na, qhov ntawd lawm, thov kom Vajtswv tsis txhob coj yus nkag mus rau txoj kev sim siab. Yog tias coj rau yus nkag rau kev sim siab ces yus kuj yuav qaug mus rau zaj ntawd. Mas yog ntawd thov kom peb sawv daws nyob deb ntawm txoj kev sim siab ntawd peb yuav ua cas? Yuav tsum muaj txoj kev thov Vajtswv pab rau peb nyob rau thaum peb tab tom muag luav. Ntxwg nyoog nws yuav los ua rau peb kom peb qaug mus rau txoj kev uas sim siab ntawm no ntawd, nws kuj yuav los thaum uas peb muaj kev teeb meem, peb muaj kev raug kev txhaum. Thaum ntawd lam txhua yam uas nws yuav nkag los ntawd, nws yuav nkag lub caij ntawd, nws yuav nkag los rau peb sawv daws. Mas yog ntawd yam no las yog yam uas peb sawv daws yuav tsum ceev faj ntawm peb tus qub, kom peb thiaj li yuav hla dhau tej kev sim siab uas poj dawb hais ntawm no. Mas vim yog txoj kev uas no ib peb no poob rau tej kev sim siab ntawm no los twb vim yog peb tej zaum peb muaj kev raug kev txhaum nyob rau ntawm tej yam uas Vajtswv pab tsis tau peb, peb tsis tau zam txim rau yam ntawd. Vajtswv tsis tau zam txim rau peb tej kev raug kev txhaum, peb raug yeej ncuab no haub ntxias peb nkag tau rau hauv txoj kev sim siab tau. Mas yog ntawd nyob rau ntawm cov lus no thiaj li yuav taw kom peb pom tias nyob rau thaum peb zam txim rau luag lwm tus uas lawv ua txhaum rau peb lawm na, es thov Vajtswv koj txhob muab peb coj mus rau txoj kev sim siab, vim yog yus ntshai ntshai txoj kev uas yuav nkag mus rau txoj kev sim siab li puas yog? Niaj hnub no nej puas muaj leej twg xav tias kuv no na kuv xav nkag mus rau txoj kev sim siab na? Ntshe tsis muaj leej twg li, vim rau qhov tias txoj kev sim siab ntawd yog tias tsis hnyav dhau ces yus yuav tawm tau, hnyav dhau ces yus kuj yuav qaug mus na. Mas yog ntawd qhov zoo tshaj plaws, thov kom peb no hla dhau tej kev sim siab ntawd xwb. Mas yog ntawd ntawm no thiaj li tau hais ntxiv hais tias, แต่ถ้าท่านมีข่าวดีสำหรับผู้ไม่เชื่อถือ และถ้าท่านอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า จนสามารถพูดจาสั่งสอนเขาได้บ้างเป็นครั้งคราว แล้วท่านก็จะได้ทำสิ่งที่ช่วยเหลือเขา และถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า Yog no nyob rau tej yam uas Vajtswv pom tias peb no na, yog thaum peb poob mus rau txoj kev twg na, peb poob mus rau txoj kev twg uas yog kev sim siab lawm na, thaum peb poob mus rau txoj kev sim siab lawm nej paub tias yus muaj dab tsi zoo nyob ntawm yus. Yus txawm poob rau xas thas nas kas twg los kuj xij, yus muaj cov xov moo zoo ntawm Vajtswv nyob rau ntawm yus na, uas yuav muaj peev xwm yuav qhia yuav tham txog yuav pub ua rau cov tib neeg uas lawv tsis tau ntseeg ntawd na, kom lawv ua li hais tias tau txais txoj kev uas yog Vajtswv cov xov moo zoo ntawm peb ntawd. Yog ntawd nyob rau thaum nej nkag mus rau txoj kev twg lawm los kuj xij, yog tias peb no ua lub neej poob mus rau qeb twg lawm los kuj yog, thov kom nej nco ntsoov tias nej muaj ib yam zoo nyob rau nej. Yam ntawd kuj yog txoj xov moo zoo ntawm Vajtswv uas yuav muab pub rau cov tib neeg uas no lawv tsis tau ntseeg Vajtswv ntawd. Thiab nej muaj peev xwm uas yuav hais tej lus qhuab ntuas qhuab qhia rau lawv tau tej zaum, yuav ua rau kom nej tau pab cuam lawv cov tib neeg ntawd. Es thaum uas tau cov tib neeg ntawd los ces nej kuj muab fij rau Vajtswv tau. No yog yam uas no peb yuav tsum ua nyob rau thaum uas peb txoj kev uas peb poob rau tej kev sim siab ntawd. Mas yam ntawm no las yog yam uas hnub no peb sawv daws yuav tsum ua li hais tias muaj Vajtswv tej lus uas Vajtswv sau coj los qhuab ntuas qhuab qhia peb ntawd, yog yam uas Vajtswv pub rau peb. Thaum peb poob rau txoj kev twg lawm no los kom peb nco qab ntsoov tias, o, kuv no yuav tsum tau ua yam no rau lub caij uas no poob rau txoj kev ntawd sim siab ntawd, lossis nyob rau yam twg uas peb muaj peev xwm yuav tham tau Vajtswv pub rau luag tau. Mas peb sim mus saib nyob rau 2 Timautes tshooj 3. Nyob rau 2 Timautes tshooj 3 nyob rau nws uas nqe 15 16 ntawm no. Nyob rau ntawm nqe 15 16 ntawm no nws tau hais li no thiab na. Nws tau hais tias, และตั้งแต่เด็กมาแล้วที่ท่านได้รู้พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสามารถสอนท่านให้ถึงความรอดได้โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอนและตักเตือน ว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขให้ดี และการอบรมในทางธรรมนะ Nyob rau nqe 17 thiab tias เป็นคนของพระเจ้าจะพรั่บพร้อม เพียบพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่างนะ Mas ntawm no Vajtswv cov lus no kom nyob raws hauv peb lub siab na, nyob rau thaum uas txawm yog peb no poob rau txoj kev sim siab li cas lawm los kuj xij, yog tsis poob rau txoj kev sim siab los kom peb muaj Vajtswv tej lus uas Vajtswv npaj tseg rau peb es peb yuav qhia luag na. Mas Vajtswv cov lus ntawm no thiaj tias, thiab suav txij ntua puag thaum me nyuam yaus los na, uas nej no tau paub Vaj Lug Kub uas yog yam uas tsim txiaj, uas yuav muaj peev xwm qhia nej kom mus txog rau txoj kev dim tau los ntawm txoj kev ntseeg nyob hauv tus Tswv Yexus. Vaj Lug Kub no tau uas no Vaj Lug Kub no txhua txhua ntu tau txais txoj kev ntxooj siab tshoov siab los ntawm Vajtswv, thiab nws yog yuav ua txiaj ntsim qab hau nyob rau nws txoj kev qhia, txoj kev ntuas, txoj kev hais, txoj kev uas no txhim kho yus tus qub kom zoo, thiab nyob rau ntawm tej kev uas yuav los qhia nyob rau txoj kev zoo, thiab cov tib neeg ntawm Vajtswv yuav txhij txhua uas yuav no ua raws txoj kev ntawd txhua yam na, txoj kev zoo ntawd txhua yam na. Mas yog li ntawm no na yog ib yam uas hnub no peb nco qab ntsoov tias peb thaum uas no peb nyob rau ntawm tej kev zoo li no lawm, peb yuav tsum muaj Vajtswv cov lus uas Vajtswv muab rau peb ib hnub dhau ib hnub no na, yog yam uas no peb yuav muaj nyob rau ntawm peb thaum uas peb tau poob mus rau txoj kev uas hais tias mus nyob rau ntawm tej tib neeg uas tsis muaj txoj kev ntseeg lawm, peb muaj peev xwm yuav muab Vajtswv tej lus no qhuab qhia lawv tau. Mas nov yog ib yam uas hnub no Vajtswv thiaj li qhia rau peb tias peb muaj peev xwm yuav hais tej lus qhuab ntuas qhuab qhia lawv qee zaus na, tsis yog tias txhua txhua zaus, tiam sis yog qee zaus, muaj qee niaj qee zaus. Peb kuj ua tau tej no pab cuam rau lawv coj los txhawb nqa pub rau Vajtswv lub meej mom meej thawj tau. Mas muaj ntau zaus peb tau ua neej nyob no peb tau pom tias ua cas muaj tej zaus yus nyob nyob ua cas lam cia li mus poob rau tej kev uas yus yuav tsum ua num rau Vajtswv nyob rau lub caij niag uas yus tsis tau xav txog li. Vim rau qhov tias muaj tej zaus yus nkag mus rau tej qhov chaw uas no yus tsis paub tias yus yuav tau ua lub luag hauj lwm rau Vajtswv, tiam sis nkag mus rau ntawd lawm ces yus kuj yuav tsum nthuav Vajtswv txoj lus pub rau lawv. No yog yam uas hnub no poj dawb thiaj li qhia rau peb tias kom peb yuav tsum paub hais tias peb muaj, yog tias peb muaj uas no, yog peb muaj yam uas hu ua xov moo zoo nyob rau ntawm peb thiab nyob rau ntawm cov neeg uas tsis muaj txoj kev ntseeg ntawd na, yog peb paub tias lawv yog ib tug neeg tsis muaj kev ntseeg Vajtswv, lawv tsis tau paub Vajtswv, tiam sis peb paub Vajtswv tej lus zoo nyob rau ntawm peb lawm, peb kuj muab faib pub rau lawv cov tib neeg uas lawv tsis tau paub Vajtswv ntawd, nyob rau thaum uas peb nyob rau tej kev zoo li no. Mas yog li ntawd nyob rau ntawm no thiaj li yuav hais tias cov lus ntawm no nws thiaj li yuav qhia rau peb tias peb muaj peev xwm muab Vajtswv cov lus uas Vajtswv ntxooj siab ntawm no tej ntu ntawm no na coj los qhia ua txiaj ntsig qab hau pub rau lawv, yog muab coj los yog lawv nyob rau qhov chaw uas tsim nyog peb yuav ntuas los peb kuj ntuas lawv, tsim nyog hais peb kuj yuav hais lawv, tsim nyog yuav qhia taw kom lawv no kev khais kom lawv ua tus neeg zoo tuaj los peb kuj yuav tham pub rau lawv. Nyob rau ntawm cov lus ntawm no thiaj li qhia kom peb sawv daws no yuav muab tej lus uas zoo ntawm Vajtswv no coj mus pub rau lawv. Yog lawv tsis tau paub Vajtswv, Lawv nyob rau txoj kev ntawm ntiaj teb uas tsis tau paub Vajtswv, peb kuj muaj peev xwm yuav qhia rau lawv kom lawv nkag los rau txoj kev ntseeg. Zoo li ntawd. Es nyob rau ntawm uas cov tib neeg ntawm no kom lawv thiaj li txhij txhua thiab es lawv los ua txoj kev zoo txhua yam li uas Vajtswv tau muab pub rau lawv thiab. Mas thaum Vajtswv muab pub rau yus lawm yus kuj yuav muab Vajtswv tej lus no coj mus nthuav pub rau luag lwm tus nyob rau thaum ntawd thiab. Mas yog ntawd Vajtswv cov lus ntawm no nws thiaj li tias เราไม่ได้ขอให้ท่านทั้งหลายแยกเขาออกเสียจากโลก แต่ให้เขาหลีกเลี่ยงให้พ้นความชั่วร้าย Ntawm no thiaj tias peb tsis tau kom nej no muab lawv cais tawm ntawm ntiaj teb, tiam sis kom lawv no txawj zam kom dhau ntawm tej kev phem. Ua cas ho yuav kom lawv zam kom dhau tej kev phem no? Peb paub yam twg uas lawv tus neeg uas lawv tsis paub Vajtswv, lawv ua yam ntawd yog yuav mus poob rau txoj kev puas tsuaj puas ntsoog, yuav mus poob rau txoj kev ploj kev tuag. Peb kuj muaj peev xwm yuav muab Vajtswv tej lus no ntuas rau lawv, qhia rau lawv, kom ua li no lawv zam kom dhau tej kev phem ntawm lub ntiaj teb ntawm no. Vim yog cov kev phem ntawm no peb yeej los mag tas li thiab. Yog no thaum uas lawv tsis tau paub Vajtswv, lawv tsis yog ib tug uas ntseeg Vajtswv, lawv tsis paub Vajtswv ntawd, lawv yuav tsis paub txog tej no hais tias yam twg yog yam uas yuav haub lawv lossis yuav ua rau kom lawv no mus poob rau txoj kev ploj kev tuag tom ntej. Yog ntawd peb sim los saib nyob rau 2 Petus tshooj 1 nqe 21 ntawd, saib Vajtswv hais li cas cov lus nyob rau ntawm no. Nyob rau hauv 2 Petus, 2 Petus tshooj 1 nqe 21 ntawm no, nws tau hais li no thiab hais tias, เพราะว่าคำของผู้เผยพระวจนะไม่ได้มาจากความคิดในจิตใจของมนุษย์ แต่มนุษย์ได้กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้า ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงดลใจเขา Yog ntawd cov lus uas peb hais ntawd na, uas peb yuav qhia lawv yuav ntuas lawv kom lawv hla dhau ntawm uas no tej xwm txheej kev puas tsuaj puas ntsoog ntawd na. Cov lus ntawm no thiaj tias twb vim yog cov lus ntawm cov tub thuaj sij lossis cov tub qhia Vajtswv txoj lus ntawd na, nws tsis tau yog los ntawm txoj kev xav ntawm lub siab ntawm tib neeg os, tiam sis tib neeg no tau hais cov lus uas yog los ntawm Vajtswv, raws li uas Vaj Ntsujplig no nws tau tshoov lub siab ntawm lawv no. Mas yog ntawd cov lus uas yog yus hais los ntawm yus yuav ua tsis tau rau lawv kom lawv tig tshoj ntawm txoj kev uas yuav poob rau txoj kev puas tsuaj puas ntsoog. Tiam sis txhua yam uas peb hais, peb ntuas, peb qhia lawv nyob rau thaum uas muaj lub caij lub nyoog uas peb poob rau tej kev uas peb yuav tau muab Vajtswv txoj lus no qhia pub rau cov tib neeg uas tsis paub Vajtswv ntawd, nws kuj zoo li no. No los yog tej kev sim siab uas thaum peb raug, peb yuav tsum ua. Mas yog ntawd yam no yog yam uas hais tias peb yuav pab tau lawv thiab, vim yog cov lus no yog cov lus uas los ntawm Vajtswv tsis yog los ntawm tib neeg. Mas cov lus uas los ntawm Vajtswv mas nws yuav muaj hwj chim uas yuav muaj peev xwm pauv hloov lawv tau. Tiam sis yog cov uas los ntawm yus txoj kev xav yus txoj kev ua, yam ntawd yog yam uas pab tsis tau lawv. Yog ntawd niaj hnub no peb cov tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no nws thiaj li muaj cov uas ntseeg Vajtswv thiab cov uas tsis ntseeg Vajtswv nyob ua ke rau lub ntiaj teb ntawm no. Mas yog ntawd nej sim mus saib cov tib neeg uas tsis paub Vajtswv saib lawv tham dab tsi lawv yeej tsis muab cov lus los ntawm Vajtswv coj los tham kiag li. Mas lawv tsuas yog tham txoj kev uas xav thiab txoj kev uas tias kawm paub los ntawm tib neeg qhia tib neeg, tsis yog los ntawm txoj kev ntxooj siab ntawm Vajtswv. Yam no yog yam uas yuav pab tsis tau peb txoj sia, tiam sis yog yam uas los ntawm Vajtswv los no ces yuav muaj peev xwm yuav pab tau cov tib neeg hauv ntiaj teb no kom dhau ntawm tej kev phem txhua yam ntawd. Mas hnub no txoj kev sim siab ntawd muaj ntau tsav ntau yam uas tsis hais ua peb twb kawm los lawm tias peb nyob ntawm Vajtswv los peb yeej raug kev sim siab puas yog? Peb nyob rau hauv txoj kev ua dab ua qhua, teev dab teev mlom los peb yeej raug kev sim siab yam nkaus li ntag. Tiam sis Vajtswv kuj muaj cov lus tias kom peb no zam ntawm txoj kev sim siab ntawd. Yog tias peb zam tau ntawm txoj kev sim siab ces peb kuj yuav tsis poob rau tej kev uas yuav hnyav rau peb nyob ntawm tej kev sim siab ntawd. Tiam sis yog thaum peb poob rau txoj kev sim siab lawm peb kuj yuav muaj peev xwm ua tau Vajtswv lub hauj lwm pub rau cov tib neeg nyob rau ntawm qhov chaw uas peb poob rau txoj kev sim siab ntawd tau coj los pub rau Vajtswv thiab na. Mas yog ntawd cov lus uas Vaj Ntsuj Plig tau muab coj los tshoov rau peb es peb ho muab qhia pub rau lawv ntawd nws thiaj li muaj peev xwm yuav tsa tau lawv sawv ntawm txoj kev uas ntawm lawv ntawd los. Mas peb sim saib nyob rau ntawm tshooj 2 nqe 9 nqe 10 thiab os. 2 Petus tshooj 2 nqe 9 nqe 10 thiab. Ntawm no nws tau hais li no thiab hais tias, tus npe ntawv me me kuv nyeem tsis tshua tau zoo os, nej nrog saib thiab os. Nyob ntawm nqe 9 nqe 10 no tau tias, ดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทราบว่าจะช่วยคนชอบธรรมให้รอดพ้นจากการทดลองได้อย่างไร และทรงทราบว่าวิธีการขังคนชั่วไว้ ให้รับโทษเมื่อถึงวันพิพากษา Nyob rau ntawm nqe 10 no thiaj tias, โดยเฉพาะคนเหล่านั้นที่ปล่อยตัวหลงระเริงไปตามกิเลสตัณหา และหมิ่นประมาทอำนาจของผู้ใหญ่ no. Nyob rau ntawm cov lus no thiaj tias yog li ntawd na, Vajtswv tus uas yog Vajtswv nws yeej paub hais tias yuav pab cuam cov tib neeg zoo kom dim dhau ntawm txoj kev sim siab li cas tau li cas, thiab nws yeej paub lub ncauj ke lossis lub vib thi uas yuav muab cov neeg phem kaw cia es kom tau txais lub txim mus txog rau hnub uas txiav txim. Twb vim yog cov tib neeg ntawd lawm, lawv tau tso lawv tus qub no hais tias yuam kev mus nyob rau ntawm tej kev cheem tsum ntawm cev nqaij daim tawv, thiab lawv tuam mom lub hwj chim ntawm tus uas loj lossis tus uas no neeg laus. Tus no kuj yog Vajtswv os, tus uas phuj yaim no yog Vajtswv. Mas yog ntawd nyob rau ntawm cov lus no peb sawv daws kuj yuav nco qab ntsoov thiab os, yuav nco qab ntsoov tias Vajtswv los Vajtswv yeej muaj lub ncauj ke yuav pab cov tib neeg uas ncaj ncees kom dim, thiab Vajtswv nws muaj uas no ib lub ncauj ke uas yuav muab cov niag neeg phem no na kaw mus txog rau hnub uas teem txim thiab. Mas yog ntawd peb yog ib tug neeg uas nyob rau ntawm ntu uas hais tias yuav nkag mus txoj kev, yuav nkag mus rau txoj kev tias yuav cawm kom peb dim los, lossis yog peb yog tus uas yuav nkag mus rau txoj kev uas yog tias peb ua mus rau zaj twg ces peb tau zaj ntawd ntag. Tsis yog tias hnub no ces peb ntseeg Yexus ces tau dim tas tus, tsis yog. Vim peb txoj kev ua xwb os. Mas yog ntawd Vajtswv thiaj tias Vajtswv kuj yuav pub txoj kev dim rau tus neeg uas ncaj ncees. Yog tias peb ua ncaj ncees no ces peb yuav tau kev dim los mas puas yog? Ho yog tias peb tsis ua tus neeg ncaj ncees ces peb ua tus neeg phem no ces yeej yuav muab niag neeg phem ntawd kaw mus txog rau hnub txiav txim rau txim li na. No los yog yam uas hnub no peb sawv daws ua li tias txoj kev ua txoj kev sim siab ntawm peb, txoj kev uas peb poob rau txoj kev sim siab twg na, yam ntawd yog yam uas peb yuav tsum muaj yeej nws os. Mas peb thiaj li kawm ntawd hu ua kev sim siab ntawd na, tso rau Vajtswv. Yog tias peb poob rau txoj kev sim siab twg lawm peb tso rau Vajtswv ces Vajtswv kuj yuav pab peb kom peb dhau qhov ntawd. Mas yog ntawd cov lus ntawm poj dawb ntawm no thiaj tias lawv cov ntawd Vajtswv yuav ua kev rau lawv kom lawv zam dhau tej kev phem ntawd na. No kuj yog tus tib neeg ncaj ncees ces Vajtswv yuav nrhiav ncauj ke rau koj tiag. Yog tus tib neeg uas Vajtswv tau xaiv tseg cia lawm ua Vajtswv tug lawm, nws txawm yuav mus rau txoj ncauj ke twg kuj xij puas yog? Zoo nkaus peb kawm los lawm tias peb tej me tub me nyuam na, peb txhob txhawj. Peb niam peb txiv peb kwv peb tij peb txhob txhawj, yog tus Vajtswv xaiv lawm. Hnub no nws txawm yuav nyiam poob mus rau txoj kev twg los ib hnub Vajtswv hu kiag ces lawv yeej tig loo rov los tau. No yog txoj kev uas Vajtswv tias Vajtswv qheb kev zam kom lawv los tau, qheb kev rau lawv lug kom tau li. Ho yog tus uas Vajtswv tsis tau xaiv na, koj txawm dhia mus txoj kev twg uas yuav ua kom koj dhau los Vajtswv yeej muab koj puav rov qab mus kaw rau tom nkuaj. Nov los yog ib yam uas hnub no yus ntshai tshaj plaws. Yus lam nyob li no xwb yus lub siab tshee qas nas tias yus no las xyov yog tus twg li lus, tsam no yeej tsis paub yus tus qub li. Yus txoj kev ua no yus tias ua zoo kawg rau Vajtswv. Yus tias yus ua txhua tsav txhua yam nim muab yus lub neej no thawv pub rau Vajtswv huv si, tiam sis Vajtswv tias koj ua rau Ntxwg Nyoog xwb. Yog ntawd hnub no peb xav cas, peb txoj kev ua ntawd peb ntsia tsis pom, tiam sis mas muaj ntau yam peb ua rau Ntxwg Nyoog yam peb tsis paub plaub li. Peb ua yam ua tshua rau ntawm Vajtswv yam ntawd los yog Vajtswv yuav muab tus tib neeg ntawd puav coj mus kaw xwb. Mas yog ntawd kom hnub no peb sawv daws ua lub neej nyob ntawm peb no peb yuav poob rau tej kev sim siab ntau ntau yam. Peb ua tib zoo saib saib peb yuav ua mus rau fab twg. Muaj ob fab rau peb ua, ib fab ntawd kuj yog ua mus kom peb tau kev dim, ib fab ntawd ces ua kom peb mus raug txoj kev teem txim nyob rau ntawm peb ua mus xwb. Zoo nkaus Vajtswv ces Vajtswv yeej nyob tod tos peb lawm os. Ntu kev uas nyob ntawm no mus lawm tom Vajtswv ces peb yuav tsum mus, mus ces mus ntsib yam twg, ces yam ntawd los yog yam peb yuav hla kom dhau. Es ho mus lawm tom ntej mus ntsib yam twg ces hla kom dhau. No yog kev sim siab poob rau peb ib ntus ntus, ua rau kom peb sawv daws no yuav mus txog peb lub hom phiaj ntawd kuj tsis yog yooj yim, tiam sis kuj tsis yog yam nyuaj, vim rau qhov Vajtswv ob nqe lus ntawm no twb hais lawm. Vajtswv ob nqe lus ntawm no twb yuav pab cov neeg zoo thiab cov neeg phem, kom nyias tau txais nyias li ua li tias nqe zog. Mas yog li ntawm no lawm, thiaj li ua rau kom peb sawv daws paub tias twb vim yog cov tib neeg uas lawv tso lawv lub neej ntawm lawv tus qub na mus raws txoj kev cheem tsum ntawm ce nqaij daim tawv no na, vim yog lawv tuam mom lub hwj chim ntawm Vajtswv. Qhov no los yog qhov uas tseem ceeb kawg nkaus ntawm peb ua lub neej thaum peb poob rau tej kev sim siab, peb kheev tuam mom Vajtswv puas yog? Los yog peb tsis txeev tuam mom Vajtswv os? Yus tuam mom Vajtswv yam yus tsis paub tiag. Muaj ntau tsav ntau yam uas peb mus saib zoo, tej zaum Vajtswv cia rau yus poob rau txoj kev uas na sim siab, ua rau yus nyuaj siab tsis pom qab tawm. Yus puas cem Vajtswv a? Yus puas tau hais yam tsis zoo rau Vajtswv mas yus hais kawg thiab tiag puas yog? Yog yus tau qhov zoo ces zoo xwb, tau qhov phem ces yus yeej hais thiab tiag. Peb mus saib Yauj tus poj niam seb mas puas yog? Yauj tus poj niam seb thaum uas Yauj no tab tom poob rau kev sim siab, nws tus poj niam hais cas rau nws? Kom nws cem Vajtswv es tuag mus na puas yog? Tej lus zoo no yus tuam mom Vajtswv tus uas loj kawg nkaus. Muaj tej zaum kuv kuj tuam mom Vajtswv kawg thiab tiag. Muaj tej zaum mas yus kuj poob rau txoj kev sim siab mas yus kuj tau tuam mom Vajtswv. No mas thaum kawg kawg teem txim xwb puas yog? Yog cov yog pab uas Vajtswv muab coj mus puav rau txoj kev muab kaw es teem txim xwb puas yog? Yog tias yus no yus tsis muaj uas no ib txoj kev uas tuam mom Vajtswv, ces yus kuj yuav tau txais kev dim. Kuv yog ib tug nyiam nyiam tuam mom Vajtswv thiab. Tiam sis yam no nej txhob ua, kom nej mus ua zaj hais tias txhob tuam mom Vajtswv, tus uas loj kawg nkaus los sis tus laus ntawm no. Nyob rau ntau zaus uas yus muaj kev sim siab, kev nyuaj siab poob los rau yus lawm yus yeej nkag mus rau txoj kev uas tuam mom Vajtswv thiab tiag. Yog ntawd yam no yog yam uas hnub no Vajtswv thiaj muab Vajtswv cov lus ntawm no qhia rau kom peb paub tias Vajtswv muaj lub ncauj ke tag nrho li os. Vajtswv muaj peev xwm uas muab peb coj mus txog txoj kev dim los yog Vajtswv. Vajtswv muaj peev xwm muab peb no coj mus kaw mus txog rau hnub uas Vajtswv teem txim los yeej yog Vajtswv ua tau li os. Mas no los yog ib yam uas hnub no peb sawv daws yuav tsum muab coj los xav ntawm peb thiab es kom peb thiaj li txawj ua haum Vajtswv siab nyiam. Peb sim mus saib nyob rau hauv phau ntawv Loos tshooj 13 nqe 11 txog 14 ntawm no seb Vajtswv cov lus ntawm no hais li cas. No hais tias, นอกจากที่ท่านควรจะรู้นะ นอกจากที่ท่านควรจะรู้ว่า รู้กาลสมัย บัดนี้เป็นเวลาที่เราควรจะตื่นจากหลับแล้ว เพราะเวลาที่เราจะรอดนั้นใกล้กว่าเวลาที่เราได้เริ่มเชื่อนั้น กลางคืนล่วงไปมากแล้ว และรุ่งเช้าก็ใกล้เข้ามา เราจงหลีกเลี่ยง หลีกการกระทำของความเท็จ และจงสวมเครื่องอาวุธของความสว่าง เราจงประพฤติตัวให้เหมาะสมกับเวลากลางวัน มิใช่เลี้ยงเสพสุราเมามาย มิใช่หยาบโลนลามก มิใช่ว่าวิวาทริษยากัน แต่ท่านจงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์เจ้า และอย่าจัดเตรียมอะไรไว้บำรุงบำเรอตัณหาของเนื้อหนัง Thov txim, qhov muag ib hnub laus zuj zus ntsia tsis pom tej me ntawd lawm, nyeem tsis tshua tau lawm. Nyeem dai dai los nej ua tib zoo mloog os, tsis yog qhov twg nej mam nyeem kom yog mus. Mas yog li ntawd nyob rau ntawm Vajtswv cov lus no na, nyob rau thaum uas peb no poob rau tej kev zoo li no na, tsim nyog peb yuav xeev lawm puas yog? Peb tsim nyog peb yuav xeev lawm vim rau qhov puas tab Vajtswv hais tias Vajtswv los kuj muaj ncauj kev yuav pab cov neeg zoo kom lawv tau txais kev dim, ho cov neeg phem los kuj yuav muaj peev xwm yuav muab puav coj mus kaw mus txog rau hnub uas teem txim. Yog li ntawd cov lus no thiaj li qhia rau kom peb paub tias dua li ntawm no na nej tsim nyog yuav paub txog tiam ntawm nej tias tam sim no na, nws yog lub sij hawm uas nej tsim nyog yuav sawv nws txoj kev tsaug zog lawm. Twb vim yog lub sij hawm uas peb no yuav tau kev dim ntawd ze dua li lub sij hawm uas peb no pib ntseeg los lawm na. Peb saib qhov ntawm no seb. Niaj hnub no peb ntseeg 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 los txog rau niaj hnub no na, yog tias peb mus poob rau kev sim siab, es peb tau mus ua tej yam uas hais tias nim no ib tuas mom Vajtswv, los peb tsis tau ua mus raws li Vajtswv hais na, kom peb xeev os, kom peb xeev thiab. Twb vim yog peb ntseeg los tav no txoj kev dim uas peb yuav tau ntawd nws ze kawg nkaus lawm, nws ze ze ntawm peb lawm. Kom peb sawv daws tsis txhob mus ua tej yam uas yuav ua rau kom peb no ua tias yuav ho poob rau txoj kev puas tsuaj puas ntsoog. Twb vim yog txoj kev dim ntawd nws ze dua li txoj kev uas peb ntseeg los, txoj kev peb ntseeg los ntev dua na. Mas yog ntawd nyob rau thaum hmo ntuj nws twb dhau mus ntau lawm, thiab lub sij hawm thaum sawv ntxov nws kuj ze los. Peb yuav tsum tso tseg txoj neeg kev ua ntawm txoj kev tsaus ntuj, thiab yuav hnav cev ris tsho ntawm txoj kev pom kev no. Yog ntawd hnub no txoj kev uas no tsaus ntuj ntawd nws kuj dhau lawm, txoj kev uas tsaus ntuj no nws kuj dhau los ntau lawm. Vajtswv yuav cawm peb kuj yog zoo nkaus li uas thaum lub nroog Xadoos Vajtswv yuav hlawv ntawd, Vajtswv yuav hlawv thaum yuav pom kev kuj yog. Vajtswv yuav cawm kuj yog cawm Loj ob tug thaum uas yuav pom kev ntawd thiab puas yog? Thaum uas yuav muab lub ntiaj teb no hlawv kuj yog hlawv thaum uas nim no lub nroog Xadoos ntawd yuav muab hlawv kuj yog thaum yuav pom kev ntawd. Yog nws muaj ob yam uas nyob ua ke rau lub sij hawm ntawd na. Kuj zoo nkaus li tam sim no peb tiag tab tom ntseeg Vajtswv los txog rau tog kev twb yuav tau kev dim los peb kuj kev tuag kuj nyob ntawd thiab na. Ob yam nyob ua ke. Tus uas yuav tau kev dim ces kuj yog thaum no thiab lauj, ho tus yuav tuag los kuj yog thaum no thiab lauj. Yog li ntawd nyob rau ntawm peb txoj kev ua ntawm peb ntawd na, nws yog ib yam uas yuav coj peb mus rau txoj kev uas dim los yog yuav coj peb mus rau txoj kev tuag nyob ntawm peb txoj kev ua ntawm peb os. Mas yog li ntawd Vajtswv thiaj qhia rau peb kom peb muab cov lus no coj piv rau kom peb pom tias, yog li ntawd qhov uas peb tsim nyog yuav tso tseg ntawd kuj yog txoj kev tsaus ntuj puas yog? Es peb los hnav cev ris tsho ntawm txoj kev pom kev no na. Yog ntawd yam uas kev ua na, yam uas kev ua kuj yog peb txoj kev ua ntawm txoj kev ua tias ua es yuav tuag ntawd na peb kuj yuav tsum tso tseg mus na. Ho yog tias Peb yuav ua es kom peb tau txoj sia ces peb kuj los ua txoj kev zoo los hnav cev ris tsho, ntawm uas txoj kev pom kev, ntawd kuj yog txoj kev ua zoo. Mas hnub no, yam no yog yam uas peb sawv daws yuav tsum ua. Peb yuav tsum ua peb tus qub no kom tsim nyog nrog rau lub sij hawm nruab hnub no na. Tsis yog peb yuav mus qaug dej qaug cawv, tsis yog peb yuav mus hais tej lus uas dev lus npua, tsis yog peb yuav mus sib cav sib khib sib ceg na, zoo li ntawd. Hnub no tej kev zoo li no na yog peb yuav tso tseg ces peb tso tseg tau txhua tsav txhua yam uas nyob rau ntawm txoj kev tsaus ntuj. Peb tsim nyog yuav los mus ua tej yam ntawm Vajtswv ntawd, tiam sis kom nej no yuav tsum ua neeg hnav cev ris tsho ntawm tus Tswv Yexus thiab nej yuav npaj nej tus qub. Nej tsis txhob npaj dab tsi uas coj los no ntsaws rau nej lub qhov vum ntawm nej cev nqaij daim tawv ntawm nej no. Yog ntawd yam no los yog yam uas hnub no peb yuav tsum los txhim kho peb nyob rau thaum uas lub sij hawm uas tej kev hwj chim ntawm txoj kev dag ntxias yuav muab peb ntxias mus yuam kev, es peb ho yuav poob ntawm uas Vajtswv txoj kev dim mus. Mas yog ntawd ob yam ntawm no yog ob yam uas poj dawb thiaj tau muab sau tseg cia hais qhia rau peb, kom peb no thiaj li paub tias yam uas lub hwj chim ntawm txoj kev phem ntawm ntiaj teb no yuav muab nej rub muab nej qhau mus rau zaj no na. Mas yog tej kev zoo li no kom peb no zam mus, es peb mus hnav cev ris tsho ntawm txoj kev pom kev ntawd, peb mus ua kev zoo thiab kev zoo. No los yog yam uas hnub no peb sawv daws tsim nyog yuav mus ua. Peb tsis yog tias yuav mus ua lub neej nyob rau tej niag kev uas nim no ib los zem hauv lub ntiaj teb no lawm. Zoo nkaus li tam sim no na, peb twb pom tias lub ntiaj teb tam sim no na yog kev puas tsuaj puas ntsoog los ntawm tej kab mob kev nkeeg los mus ntawm no na, ua rau peb sawv daws no tau pom tias tib neeg mas ntshai tshaj plaws li. Yog lawv ntshai dab tsi os? Lawv ntshai cov kab mob ntawd los? Tsis yog, lawv ntshai kev tuag na puas yog? Cov tib neeg uas ntseeg Vajtswv, lawv kuj los txog rau hnub no lawv kuj tias, tej xwm txheej no tshwm lawm peb yuav tau kev dim lauj, yuav ze lawm lauj. Tiam sis cov tib neeg ntiaj teb lawv hais cas? Ua cas peb yuav ntshai tuag kawg li os? Tsis yog ntshai uas cov kab mob COVID-19 no na, tiam sis lawv ntshai kev tuag, tsis kav tawm mus nraum zoov li. Peb los peb kuj lam tias ntseeg Vajtswv no, ua tsam no peb lub siab tseem ob siab thiab os. Yog peb ua ib lub siab lawm ces peb tsis muaj kev ntshai li thiab, tiam sis peb kuj ua tseem zoo nkaus li no tias xyov kuv yuav yog tus uas Vajtswv muab puav coj mus ntes kaw pov, los yog kuv yog tus uas no Vajtswv yuav muab kuv coj mus kom tau kev dim na. Yog tias yog tus yuav coj yus mus kom txog tau kev dim no ces cov niag kab mob no ces yus tsis ntshai las, ntshai no yog ntshai tuag xwb, yus yeej paub kuv yeej tsis tuag li na. Zoo nkaus niaj hnub no na, yus tus qub nyob li no uas lawv twb muab yus coj mus ua hais ua pas kas tsis vib tag na, nej paub zoo no na. Xyov yuav tuag yuav ciaj li na. Mas yog ntawd, tej zoo li no kuj qhia rau yus paub tias yus no tseem muaj ob siab peb siab, yus thiaj li yuav mus ua tej ub tej no phwj los pom pooj yus pab cuam yus puas yog? Tiam sis mas ntawm Vajtswv tiag yog tus neeg uas ua ib lub siab lawm, nws yuav tsis txhawj xeeb txog dab tsi. Nws yuav hais rau nws twj ywm tias kuv yuav tsis tuag, kuv yuav hla dhau tej kev tuag zaum no, vim yog Vajtswv yeej muaj lub ncauj ke yuav coj kuv mus kom tau kev dim. Ho yog tias kuv no tseem ua ob siab na, kuv yeej yuav tsum ntshai thiab las, yuav tsum mus ua pas kas thiab las, nyob tsam kuv tuag ne ua no ne, puas yog? Mas yog ntawd kom peb sawv daws yuav tsum muaj lub siab pub kom tag rau Vajtswv os. Peb mus saib Yauj tshooj 40 na, nyob rau ntawm nqe 10 seb Yauj nqe lus no hais li cas rau peb thiab. Nyob rau ntawm nqe 10 no tias จงเอาความโอ่อ่าตระการและความสง่าผ่าเผยประดับตัว จงเอาศักดิ์ศรีและความสง่างามห่มตัว no. Kom peb cia li muab txoj kev uas hais tias zoo nkaus li vam meej lossis yog yam uas hais tias zoo nkaus li tias zoo zoo lossis yog yam ua rau luag no Xyov lus Hmoob yuav nws hais li cas thiaj li yog li thiab na, tiam sis mas yog yam uas yuav ua rau kom luag pom tias nws zoo na. Thiab txoj kev uas no ib xa nas pha phwv no mas tias peb mus kev yam uas muaj meej, mus zoo nkaus tias muaj sawm na. Yam uas muaj sawm ntawm peb ntawd coj los, ua, coj los hnav rau ntawm peb lub cev, thiab muab lub meej mom meej thawb thiab uas no ib lub hwj chim xa nas ngam coj los, peb Hmoob yuav hais li cas lub no kuv tsis paub txhais nws, yog yuav hais li los kuj muaj ib los thiab xwb ces rov qab hais qhov qub xwb na. Ces yog ntawd ces kom peb muab uas no ib xa nas la xiv thiab uas no ib khuam xa nas ngam coj los qhwv peb tus qub no. No yog yam uas Vajtswv kom peb muab tej no coj los qhwv rau peb ntawm peb tus qub. No lawm, peb muab tej yam uas zoo ntawm no coj los qhwv peb tus qub. Qhov no kuj yog peb txoj kev uas peb ua ntawm peb ntag. Hnub no peb paub tias yam twg yog yam uas zoo, yam twg yog yam uas no yuav pab tau peb, uas yog yam uas Vajtswv qhia peb lawm, peb muab yam ntawd lawm coj los ua kev ris tsho hnav rau peb. No los yog yam uas yuav pab tau peb nyob rau hnub uas peb tau poob rau tej kev sim siab nyob rau ntawm txoj kev zoo li no na. Mas no kuj yog yam uas Vajtswv tau qhia rau peb. Tsis yog tias peb no mus muab tej yam uas ntawm ntiaj teb no coj los hnav coj los kauv peb na. Yam ntawd kuj yog nyiaj txiag, yam ntawd kuj yog meej mom meej thawb, yam ntawd kuj yog suab npe, yam ntawd kuj yog kev ua lom zem hauv lub ntiaj teb no. Tej kev zoo li no na, yog peb muab yam no coj los hnav rau ntawm peb, peb kuj yuav yog tus uas tias Vajtswv yuav muab lub ncauj ke uas puav peb coj mus kaw nyob rau tom ntej. Yog peb mus hnav Vajtswv cov cuab yeej uas Vajtswv qhia ntawm no rau ntawm peb lawm, peb paub hais tias ib hnub peb yog tus uas Vajtswv yuav puav peb mus rau txoj kev dim, kom peb no tau txais kev dim. Mas yog ntawd nyob rau ntawm no thiaj li yuav taw rau kom peb pom tias hnub no na txog lub caij zoo li no lawm peb yuav ua lub neej li cas. Peb yuav nkag mus rau txoj kev sim siab thiab los los yog peb yuav thov Vajtswv tiag kom peb no hla tej kev sim siab no, es peb yog tus uas tias nyob txog rau lub sij hawm tom qab uas Vajtswv pub peb no mus rau txoj kev dim na. Yog ntawd hnub no peb yuav tsum muaj txoj kev thov Vajtswv sawv ntxov tsaus ntuj uas peb sawv los ntawm peb hais li cas rau Vajtswv. Vajtswv, hnub no kuv tseem muaj txoj sia nyob, es muab kuv txoj sia no fij rau koj ua tus saib tus xyuas, thiab kuv no ua li hais muab lub luag num ntawm hnub no rau koj ua tus txib kuv siv kuv seb yuav ua yam twg. Es hnub no thiaj li muab tej kev sim siab uas yuav poob rau kuv hnub no ntawd na, tso rau koj ua tus pab cuam kuv kom kuv yuav hla dhau no puas yog? Los yog peb thov li cas? No yog yam yus niaj hnub thov sawv ntxov tsaus ntuj li na. Mas no yog yam uas yus tsis xav ntsib kev sim siab. Yus txawm yog ntsib no los thov kom Vajtswv no tus pab kom yus dhau tej kev sim siab ntawd. Yam no los yog yam peb yeej ntseeg tias peb sawv daws puav leej thov ib yam nkaus. Nyias yeej thov nyias, tiam sis mas yam no yog yam uas peb sawv daws yuav tsum ntsib tas li. Peb sim mus saib nyob rau Yixayas tshooj 64 nqe 6 txog nqe 8 no seb nws hais li cas. 64 os, nqe 6 txog nqe 8, ntawm no nws tau hais li no thiab hais tias, ข้าพระองค์ทุกคนได้กลายเป็นเหมือนคนที่ไม่สะอาด และการกระทำอันชอบธรรมของข้าพระองค์ทั้งสิ้นเหมือนเสื้อผ้าที่สกปรก ข้าพระองค์ทุกคนเหี่ยวลงอย่างใบไม้ และความบาปผิดของข้าพระองค์ทั้งหลายได้พัดพาข้าพระองค์ไปเหมือนลม ไม่มีผู้ใดร้องทูลต่อพระนามของพระองค์ ที่เราตนเองให้ยึดพระองค์ไว้ เพราะพระองค์ทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์ทั้งหลาย และได้ มอบข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ในมือของความบาปผิดของข้าพระองค์ แต่ข้าแต่พระเจ้า แต่พระองค์ยังทรงเป็นพระบิดา ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นดินเหนียว และพระองค์ทรงเป็นช่างปั้น ข้าพระองค์ทุกคนเป็นผลพระหัตถกิจของพระองค์ นะ Cov lus ntawm no kuj yuav qhia rau kom peb paub tias hnub no na, peb zoo nkaus li hais tias yog ib tug neeg uas nim no tsis dawb tsis huv ntawm Vajtswv. Peb yog ib tug neeg uas tsis dawb tsis huv, hnub no peb nyob rau nruab nrab ntawm uas ob yam ntawm no. Peb sim los saib seb nim no thiaj tias peb sawv daws yog cov tib neeg uas txia zoo nkaus li tus tib neeg uas tsis dawb huv. Peb txoj kev ua zoo ntawm peb ntawd tag nrho huv tib si, nws kuj zoo nkaus tej ris tsho uas txaj qias, thiab peb txhua tus uas ntawd kuj yuav qhuav yuav zeeg zoo nkaus li nplooj ntoos. Txoj kev txhaum ntawm uas kuv ntawd tag nrho huv tib si kuj yuav raug muab coj mus zoo nkaus li uas cua tshuab, zoo nkaus li cov cua. Tsis muaj leej twg uas yuav los hu txog lub npe ntawm Vajtswv, yog ua rau kom kuv no tuav ruaj nreeg Vajtswv cia. Twb vim yog Vajtswv zais Vajtswv lub ntsej muag ntawm uas kuv thiab peb sawv daws, thiab tau muab uas no kuv thiab peb no cia rau hauv txhais tes nyob rau ntawm txoj kev txhaum ntawm peb. Vajtswv, tiam sis Vajtswv nws tseem yog tus uas leej txiv ntawm kuv thiab peb sawv daws, yog cov av nplaum uas Vajtswv no tau puab peb, thiab peb txhua tus yog uas no ib yam uas Vajtswv puab los ntawm Vajtswv, ntawm txhais tes ntawm Vajtswv. Yog ntawd hnub no peb pom tias peb yog neeg tsis dawb tsis huv, peb yog neeg txhaum, peb yog tus neeg uas nim no ib Vajtswv zais Vajtswv lub ntsej muag ntawm peb, Vajtswv muab peb tso rau txoj niag kev txhaum. Yog li ntawd hnub no peb yuav ua cas peb thiaj tawm tau? Nyob rau nqe 8 no kuj tau qhia kom peb pom tias txawm li ntawd los kuj xij, peb txawm yog tus neeg txhaum neeg li cas Vajtswv zais ntawm peb lawm los kuj xij, Vajtswv koj tseem yog peb leej txiv na. Zoo no, puas muaj tej zaum peb chim chim siab, peb yuav nrhiav kev tawm ntawm Vajtswv mus los peb hais tsis tau ib yam tsis rau Vajtswv. Tiam sis peb hais rau Vajtswv hais tias Vajtswv, txawm li cas los koj tseem yog kuv tus Vajtswv, kuv yuav mus nrhiav lwm tus vaj tswv qhov twg na? Zoo li no, koj tseem yog peb tus Vajtswv na. Koj yog peb, peb yog ib co nyuag av nplaum uas koj puab peb los ntawm koj txhais tes na. Yog ntawd hnub no peb yuav vam khom leej twg yog tus yuav pab peb txoj sia tom ntej? Kuj yog yuav los ntawm Vajtswv xwb puas yog? Vajtswv los yog tus uas yuav pub rau peb na, tau kev dim los sis yog tau kev teem txim ntawd kuj yog Vajtswv xwb tiag. Yog ntawd thaum peb poob rau tej kev sim siab los sis nyob rau tej kev zoo li no lawm, peb sawv daws ntshe muaj coob leej coob tus uas peb kuj tau muab Vajtswv nug kawg nkaus li thiab. Tej zaum peb kuj hais rau Vajtswv yam uas tu siab, tej zaum peb kuj hais rau Vajtswv yam zoo siab, muaj sib xyaw ntxaws nyob rau hauv. Mas yog ntawd kom peb sawv daws paub tias muaj ob txoj kev rau peb taug. Ob txoj kev ntawm no kuj ib yog mus tau txoj sia, ob ntawd kuj yog mus rau txoj kev teem txim xwb os. Yog ntawd nyob rau thaum uas peb muaj lub neej nyob rau ntiaj teb no muaj txoj kev sim siab ntau ntau yam no los kom peb sawv daws paub tias peb xaiv mus rau qhov zoo xwb na, xaiv mus rau qhov zoo xwb. Es nyob thaum kawg peb thiaj li yuav tau txais kev dim ntawm Vajtswv tus uas puab peb los ntawm cov av nplaum ntawd os. Yog ntawd peb mus saib nyob rau Kalatias tshooj 1 nqe 11 thiab 12 ntawm no thiab. Nyob rau Kalatias tshooj 1 nqe 11 12 ntawm no tau hais li no tias, พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าอยากให้ท่านทราบว่าข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าได้รับ ได้ประกาศไปแล้วนั้นไม่ใช่ของมนุษย์ เพราะว่าข้าพเจ้าได้รับข่าวประเสริฐนั้นจาก จากมนุษย์ ไม่มีมนุษย์คนใดสอนข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าได้รับข่าวประเสริฐนั้นโดยพระเยซูคริสต์ทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้า na. Yog nws cov xov moo zoo uas ntawm no uas Paulus tau hais ntawm no na, no thiaj tias cov kwv tij sawv daws, kuv xav kom nej paub hais tias cov xov moo zoo uas kuv tau muab tshaj tawm mus lawm ntawd na, nws tsis yog tib neeg li. Tiam sis cov ntawd yog kuv tsis tau yog txais los ntawm cov xov moo zoo ntawd los ntawm tib neeg, tsis yog muaj tib neeg tus twg ho qhia rau kuv. Tiam sis kuv tau txais cov xov moo zoo los ntawd yog los ntawm tus Tswv Yexus tus uas nws nthuav rau kuv no. Yog ntawd hnub no Vajtswv muab cov lus no nthuav rau peb puas yog? Kom peb paub txog ob fab ntawm no, tsis yog tib neeg hais rau peb tiam sis yog Vajtswv hais rau peb. Yog ntawd kom peb sawv daws no ua hais paub tias lub caij lub sij hawm ntawm peb no yog lub caij uas ze ze ntawm uas peb yuav tau kev dim lossis peb tau txais kev tuag lawm. Mas yog ntawd yam uas Vajtswv muab nthuav rau peb no kom peb muab khaws cia rau peb lub siab. Cov lus uas Vajtswv pub rau peb ntawm no kuj yog yam uas Vajtswv yuav pub rau peb sawv daws, kom uas peb no ua lub neej nyob rau ntawm Vajtswv, tsis yog ua lub neej uas hais tias ywj siab ywj ntsws na. Mas yog ntawd peb mus saib nyob rau ntawm uas phau ntawv Yauhas na, ib nqe ntxiv thiab nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 17 nqe 15 ntawm no. Yauhas tshooj 17 nqe 15 ntawm no nws tau muaj cov lus hais li no thiab na. Nyob rau ntawm nqe 15 ntawm no thiaj tias, ข้าพระองค์ไม่ได้ขอให้พระองค์เอาเขาออกไปจากโลก แต่ขอปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากมารร้าย na. Kuv tsis tau thov kom uas no Vajtswv muab lawv rho tawm ntawm ntiaj teb, tiam sis thov kom uas no lawv tsom kwm, thov kom uas no tsom kwm lawv tseg cia kom dhau ntawm tus ntxwj nyoog no. Yog ntawd hnub no peb yuav vam khom leej twg tsom kwm peb os? Hnub no yog thaum peb nyob rau lub caij zoo li no lawm, peb cheem tsum kom Vajtswv ua tus tsom kwm peb kom dhau ntawm ntxwg nyoog txoj kev sim siab puas yog? Peb tsis tau cheem tsum kom Vajtswv no ho yuav muab peb rho tawm li cas, tiam sis thov kom nim no peb tseem tsis tau txog lub caij peb yuav ncaim lub ntiaj teb ntawm no mus, thov kom Vajtswv tsom kwm peb, kom peb no dhau ntawm cov kev sim siab txhua txhua yam uas yuav poob rau peb ntawm no. No los yog yam uas peb cheem tsum nyob rau lub sij hawm niaj hnub no. Mas yog ntawd niaj hnub no peb tab tom nyob rau txoj kev yuav tau kev dim thiab yuav puas tsuaj ntawd, thov kom peb no yuav muaj peev xwm yuav muaj yeej rau tej kev sim siab uas poob rau peb txhua txhua yam uas ntawm no, es kom peb thiaj li yuav muaj yeej tus yeeb ncuab uas yog tus uas txoj kev phem ntawm ntiaj teb no yuav muab peb qhau tseg rau hauv lub ntiaj teb no. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws nyob rau hmo no. Peb kuj muaj kev kawm li no xwb os, thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws os. Es peb sawv daws yuav los thov Vajtswv ua ke os. Ua peb leej txiv Vajtswv ntuj ua koj tsaug Vajtswv, peb yog tib neeg txhoj neeg txhaum nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj ntau ntau yam. Peb txoj kev sim siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nyob rau ntawm tej kev phem hauv qab ntuj ntawm no, peb tsis muaj peev xwm yuav hla dhau kiag li. Yog tias peb tsis vam khom Vajtswv koj ua tus uas coj peb, ntshe thaum kawg peb yog tus neeg phem, ces koj kuj yuav muab peb coj mus teem txim tuag mus ib txhiab ib txhis. Yog tias peb txawj xaiv koj cev ris tsho uas los hnav koj lub meej mom meej thawb los kauv peb, kom peb no ua ib tug neeg uas tsim nyog nyob rau tiam no. Thov Vajtswv koj coj peb mus kom txog txoj kev dim thiab. Yog ntawd yam peb kawm hmo no txawm tias kuv hais tom ntej tom qab hais tsis tau kom ua raws li Vajtswv koj dej siab, thov koj ua kev nkag siab rau cov niam txiv sawv daws kom uas nkag siab txog zaj uas hmo no peb tau kawm thiab. Es thov Vajtswv koj yog tus coj peb sawv daws mus kom txog peb lub hom phiaj tom ntej thiab txhob muab peb tso tseg rau lub ntiaj teb no teem txim thiab. Es thov ua koj tsaug ib puas tsav yam no muab tso rau koj ua tus coj peb lub neej txoj sia. Thov muab sawv daws fij rau Vajtswv koj ua tus kav. Taij thiab thov ua koj tsaug los ntawm Tswv Yexus koj lub npe zoo. Amees. Mas hmo no peb kuj kawm Vajtswv txoj lus npaum li no xwb os, kuj thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws os.